Já, já, góðan dag. Þá leggjum við í hann. Við ætlum að halda áfram með verkefnið að smíða hornaföllin frá grunni. Við byrjuðum í rauninni á einfaldri athugun. Þegar að sé við þetta sem að leiðir öll af reglu Pýþagóras að við getum valið að handahófi talningar. Það það sem við höfðum bara í upphafi með hvaða tölur komum svo seint til sögunar. Að við segjum að við getum valið tvær talningar. Þetta hérna öfuga eða því við bara til eru M og N vegna þess að við getum bara sagt þar fram 7 og 9 til dæmis. 1 og 8 eða voru það jólastinn en þetta er allavega talningar svo tóku já sennilega bara súmerar eða babylonjumenn eftir því að ef við skilgreindu sem hafa hér A og hér B og hér skulum hafa C og hér erum við þá þrýtning sem uppfyllir reglu Pýþagórasar sem miklu eldri og það eru tvær reglur Pýþagórasar. Önnur er númer 47 í fyrstu bók og hinn númer 48. Fyrri regla Pýþagórasar segir að það ef það getur fórsendunni. Ef þríhyrningurinn, þessi hérna, ef þríhyrningurinn, ég set svona þrendarmerki hér í fót, ef hann er réttinn. Við leifum okkur að setja þríhyrningstáknið fyrir framan þrendina bara ef þríhyrningurinn réttindur. Eftir ef þríhyrningurinn réttindur, þá. Að þá A í öðru blóð, B í öðru, jæmt og síðan. Þetta fyrsta regla Pýþagórasar. En hún gildir líka í hináttinni. Og öfug regla, Pýþagórasar erum sem við kölluð, að kannski bara heita nummer 2, öfug regla Pýþagórasar, hún segir að ef við höfum þríhyrning sem þannig að A í öðru plus B í öðru C í öðru þá þríhyrningurinn réttindur. Og þetta hérna ták fyrir framan talnaþrend þýðir hann réttindur. Ég má ekki nota þetta hérna ták nema hliðar þríhyrnings sem réttindur. Annars verð ég að skrifa almennt bara þríhyrning svona. Er þið bara til þess að eru snögg að sjá bara hvað á ferðinni. Allt og sumt, bara einfalda leikreglur. Þetta þýðir sem sagt að ef við höfum þríhyrning, þetta þýðir það, og hann réttindur, þá má ég færi þríhyrningin hérna fyrir framan, að þá gildir þessi regla hér. Að ef við reisum ferninga hér á hliðunum, að þá þessi ferningur hér, A í öðru, og leggjum við hann B í öðru, þá verða C í öðru. Þetta skoðum við að mánda öfugt. Ef að við höfum þetta samband á milli þriggja talna, þá er hægt, skulum við segja, að mynda, eða gera sér rúmfræðilega mynd af tölunum, bara hreinlega. Og eitt sem að, ég ætla þá að tala sem að kemur þá á næsta blaði en tengist þessu, hvenær myndum við vilja setja tölur á þetta form? Og við skulum svo tala þá eftir þegar við erum búin að klára að með við rifum aðeins upp svona fyrir seinni hluta fyrir eftir sinns að ef við höfum tvær jákvæða tölur gefnar nú erum við komin með talnalínu þannig erum við þá með 0,0 og því ég eigi 0,0 þá á ég við að geta sé búin að reisa loðlínu frá 0 það ekki svona mikið þannig ég þarf bara 0 nú erum ég með einvíða línu og haf ég einhverja talningar eða jákvæða tölur bara önnur heitir A og kannski framlengja línuna aðeins hin heitir B þá get ég alltaf mestu kosti fundið meðaltalera liggur mitt á milli, fundið miðjuna og þá stærð kalla ég alltaf mý bara fyrir miðju eða meðaltal ég segi meðaltal talnanna A og B A plus B deilt með tveimur. Þá langar mig líka að vita hvað langt frá miðjunni og að þeim punktinum, sé bara punktur
og þessi rauntanna lína. Hvað langt þarna á milli? Þá stærð kalla ég, þannig að venja kalla allt deltur eða verið að tala fæslur eða lengd fæsluna. Og þá langar mig líka að vita þessa vega lengd, því þetta ekki einhvers konar geisli. Þetta hjálpa mér að búa til dæmis til hring. Ef ég nú reikna, þá get ég sagt, ég hreinlega B minus mi, bara svo vega lengd. Ég verð að hafa að delta til dæmis b minus mi ef b sú talnana sem stærri þannig að ég verði eiginlega að vita það fyrirfram að b stærri heldur en a og þess vegna þurfum við líka að smíða einhverja formúlu fyrir max og mín af tveimur tölum ef við sjáum það ekki tölvan hefur ekki augu hún fær tölu og hún þarf að geta sagt með formúlu hverju stærri. Þess vegna þurfum við hana líka. Við sjáum það bara því að teikna þannig að ég lengra frá 0 heldur en a. En allt í lagi. Ég vil vita þessa vegalengd og þá fáum við ja, b mínus og svo þarna mi a plus b deilt með tveimur gerir samnefnt, það 2b mínus svigi a plus b og ég búin að gera samnefnt já, þannig að það tvistur hér Hér fæ ég hvað? Ég fæ 2b, tek 1 frá, þá ég með b. Svo tek ég a frá og ég hef þá tvist. B mínus a, þetta nú ekkert skrítin formúla. Hún segir bara öll þessi vegalengd hér b mínus a, þannig mælum við jú spottakorn eða vegalengdir og þetta bara helminguna því. Þannig að þetta konur ekki orð. En almennt, ef ég veit ekki hvori stærri, ég verð alltaf að setja mig í spór tölvunar eða þess sem ekki sér eða vill ekki að mynd ráði því hvort tölvunar er stærri. Ég getur setningu. Að þá verði ég eiginlega skilgreina ég sem ég lengdina b mínus a deilt með tveimur og tek svo lengd. Munum að við notum þetta tákn hérna til að segja bara hvað tala löng. Ég get þá farið í þess átt frá meðaltalinu og sagt í þess átt höfum við bara mínus deltu. En þetta ósköp erfið. Fínt. Og þetta gott þetta. Og við ætlum bara rétt að renna yfir þess hvað maður að síðast. Þetta gömul saga að segja að A-ið það kannski þarf að segja, þeir vildu svara spurningu, hvernig get ég búið til, hvernig get ég alltaf framkallað, við höfðu fyrst og fremst ákveð á Pýþagórsku þríhyrningum þar sem að þetta voru heilar tölur, heilar jákvæða tölur. Og hvernig get ég búið hann til, í stað fyrir að þurfa einhvern veginn að reyna að giska. Og gef mér bara einhverja tölur, m og n, þá gengur þessi hérna regla upp. M í öru mínus N í öru. Hér, mistu kosti áður fyrir, öruð menn hafa þá varan á sér að segja við verðum að velja M-ið stærri en N-ið svo þetta verður nú ekki, já, eitthvað sem við vitum ekki hvað þið mínus 12. Og svo ykkur á 16 öld, til dæmis á sem að var helst í læri fæði Newtons, hann fullir það þá. Þannig að þetta John Wallis, þannig að ekki fættur kringu 1625, hann er eitthvað aðeins eldri en Newton, Newton fættist á Jörónu 1942, sem hvað gregorísku dagatali að hann segir neikvæða tölur ekki til, þetta bara vitleysa tölur þið það það ekkert minnin ekki neitt við höfum talað um þetta og svo raukst við með þetta svona hvernig ætlar að borða eplið átt ekki eplið það stela því og jú, það var samt sko eitthvað sem var áþreifanlegt það var bara skuld, hún var heil í sjálfum sér en litu ekki á mínusinn kannski sem bara fæslu til hliðar eða frádrátt. Þannig að mínustölur sem tölur. Guldin var alveg heil. Já, þetta var góður punktur. Það nefnilega á 13. öld því var flett upp einhvern tímann að þá það Ítali sem skrifar fyrst debito í bók og setur mínus á hana. Þannig að þetta ekki jákvæð stærð. Það eru allir mjög reyðir við það.
En allt í lagi, við þurfum aðeins að þekkja söguna, að vita hvaðan við komum, að vita hvert við erum að fara, eða ekki, hvaðan þetta koma, aðan, þetta fara, þanga. Við þurfum að vita þetta. Við höfum engar ágjöra þessu, emmið má vera minna heldur en þetta eru talningar. Þannig að þetta getur orðið mínustala. Það fínt. Mínustala hjá okkur á rauntalnalínu þýðir bara við lendum vinstra með við 0. B. Það 2mn. Og nota þetta. Og svo gerum við þetta síðast og þið ætlaði að gera þetta heima aftur. Setið A í annaveldi, B í annaveldi, reiknið og reiknið. Þá fáið þið þessa hérna tölu í öðru veldi. Síðan höfum við sérstakana áhuga á kósínusum og sínusum. Það og kósínusar og sínusar mynda hnit, kós, þetta, til dæmis. Við vitum ekki enn hvað hotn eru eða hvernig að smíða þau og við þurfum að eyða heilli viku í það. Að búa til hotn. Við þurfum að vita hvernig við framköllum hotn nákvæmlega. Ekki með gráðbóga, heldur sem rauntölu. Þurfum bara á því að halda. Við þurfum að mæla boga. Í raunveruleikanum getum við bara mælt eitthvað sem alveg beint. Það eina sem við höfum. Þannig við þurfum dálítið flóknar starfræði til þess að mæla eitthvað sem bogið. Og Descartes sagði á sínum tíma. Þetta verður aldrei hægt. Það verður aldrei hægt að mæla bara þráð sem að sveigist einhvern veginn nema að takist að rétta úr honum. Eða gera nálgun, skipta honum upp í svona litla línubúta og svo framvegis og leggur síman saman síðan lengdi línustrykana. En það verður alltaf aðeins stýttara en þráðurinn raunverulega. Sjá þetta fyrir ykkur. Þetta verkefni okkar heitir Arkatagles verkefni. Þá förum við svolítið svipað að og Arkímedes. Hann tók hring, sem að sagði bara gott og vel, hann hefur geislað einn. Ég vil finna flatamál hring. Hvað gerði hann? Hann innritaði margirning í hringin. Það einhvern veginn eina sem hann hefur. Östutur svona sögulur út út úr. Ef við segjum að flatamál hrings er eitthvað tala sem við vitum ekki hver er, þá eftir að kalla hana bara pí til að leita að henni. Ef að geislin einn, þá er hann allavega minni heldur en ekki óskaplega að vera í glaður þegar þeir gera þetta ágæta tól sem þið nota samt þess að tekna þannig að maður sé að vinna með Evklíðs verkfæri. Ef þetta væri í alvörunni, nú bara tala græjunum sem ég að vinna með. Ef þetta væri í alvörunni hringfæri. Ég ræði ekki við línurnar. Allt í lagi, sjáum við þá ekki allavega að PM-inni 4. Ef við bara setjum þarna innritum hringin í rétt hyrning og ekki bara rétt hyrning heldur ferning. Það ekki flatamál þess að réttirnings fjórir. Eitt hér og eitt þar. Fjögur svona stykki. Getum við ekki líka séð að við teiknum hérna annan réttirning sem er innritaður hringin að hérna er einn og hérna er einn og þetta er rótin af tveimur og grunnlíðan sem hæð er þá flatamál innritferningsins það tveir. Þannig að mjög gróft þá vitum við að þetta gildur. Og svo þurfum við alltaf að búa okkur til fleiri og fleiri innritaða margirninga. Og Arkímedes byrjaði með innritaðan sexirning. Og svo vitum við það að það er þetta skipta striki í tvennt, það er mjög auðvelt. Og svo skipta hann honum upp. Það er komið 96 irning. Og fann út að pí er mjög nálægt því að vera þrír heilir og eitt sjöndi. Ekki svo. Síðan keldum við áfram að gera þetta og þegar Arabar tóku við keflinu í sögustærfræðinar þá tókst þeim einhverjum að innrita 900 og eitthvað hyrning, hugsið ykkur að gera það í höndunum. Einir hring og komið miklu betri í nálgun á. Síðan höfum við alltaf verið innrita og innrita fleiri og fleiri hringi og það sem við munum gera er að fara aðeins aðra leið, við reiknum flatum á þrýhyrning og setjum við fullt að þrýhyrning með hring og tökum kannski svona milljón. Þannig við getum smíðað pí með eins góðri nálgun og við viljum. Getum alltaf bætt við. Þannig að þetta er það sem við munum gera. Þetta er það sem við þurfum að gera og öðlega skilning á því sem við erum að gera og munum gera. Þannig að þið ætlið að sýna þetta og þessar hérna jöfnur uppfyllað A í öru plus B í öru er jafnt og C í öru. Gott. Fínt. Þá eru komið með tól.
Síðan höfum við reglu Þalesar, hún það næsta sem við þurfum. Sagt að Þales sé að tekið eftir þessu þegar að vera, hann var að horfa á smíð píramítana í Egyptalandi. Hann töluvert mikið eldri heldur en til dæmis Evklíð og Arkímedes, 300 árum eldri minni mig. En hann tók eftir þessu hérna sambandi að ef við höfum með streng sem við köllum bara þvermál í dag, við eigum ekki endilega við málið, heldur líka bara strikið, skerum hér og skerum hér og þá gildir þessi merkilega regla að þetta er alltaf rétt tónn, alveg saman hvernig við þvælust með skurðin á hringum, alveg saman hvernig ég sker. Ef bara línan, grunnlína þýðingsins, liggur í gegnum miðpunktin, það verður að vera. Alveg saman hvernig ég sker, ég fæ alltaf rétt tónn hérna, tökum hring hér, svo fer ég hérna á vesturpunkt í austurpunkt, ég fæ alltaf rétt tónn. Nema hvað, að þegar konni nýttar umfræðina þá þurfum við betri græður. Og það sem að við þurfum að gera og byggjum allt af því er að sýna að hérna sem við höfum hring og nú getur þessi græja mín ekki fundið miðpunktinn en ég þarf samt að hafa hann. Þannig að ég get notað reglu umhring til þess að svona slumpa á nokkuð góða miðjóna hring bara svona fyrir mig að því er ekki með nógu góða græju. Hann getur tekið miðjóna á hverju striki, ekki alltaf erfitt að slumpa á það og tek síðan þverlínu hérna. Þetta er nokkuð neð miðjóna á strikinu og þetta er hérna. Jæja, þarna já. Nú var ég búið með hjálparlínu þar og ég get haldið að fara að vinna. Og þá ætla ég að setja punktan á hringin. Ég ætla ekki að hafa það á rauða, ég ætla að hafa það á svarta. Þetta er vesturpunktur, þetta er suðurpunktur, þetta er austurpunktur og þetta er norðurpunktur. Ég ætla að gera mér svona einhverja mynd af hnýta á þessum. Agalegt að þurfa að svindla. Ég hef ekki alveg hitt. Við skulum setja bara miðjuna hér. Svona. Og svona. Þennan kölluði. Og hann í hnitarúmfræði hefur þá hnitið 0,0. Já, nema. Og aðeins stríði ykkur. Nema við lítum á þessi hring sem hlaðan í ljósgeisla. Hann sé rauninni með þrjú hnit. Það sé ég rauninni hérna, þá var hann þrjú hnitt, við erum að geyma það. Nú, svo að því að eina sem við höfum er málband, það eina sem við höfum er að mæla. Við getum bara mælt vegalengdir þegar maður liggja eftir beinni línu. Og það er alveg satt, það er engin önnur leið. Til þess að mæla bogalengdi þurfum við flokna starffræði og þess vegna vorum menn að búa til sínustöflur í mörg þúsund ár. Kósínustöflur, tangensatöflur, arktangensatöflur og svo framvegis. Og alltaf var betur að bæta það, því þetta er raunin ekki hægt. Að segja að einhver erill sem er sveigður frá línu, nema það sé algjör tilviljun, að hann hafi lengd sem er almennt þægilegt brot. Þannig að við fáum okkur nagla að rekum hér í lóðréttásinn. Ég hef alveg getað valið hinn, en það er allavega lína sem ég get mælt, að ég get kvarða. Við kunnum að kvarða strik. Og ég get dregið spott á milli nagla. Ég er nefnilega að reyna að aðeins betra, svona. Og hér get ég rekið nagla. Það eru ferlar sem að skerast. Þennan ætli ég kalla U. Það hefði fyrir því unit circle. Það kom ekki þaðan. Það festist eitthvað við. Og það næsta sem ég geri náttúrulega að fella lóðlínur á hnitásana. Þannig að ég á að kalla þennan stóra X. Þennan hérna stóra Í. Kannski færi T í þess. Það er svona fullgott með sig.
Nátt ég hér í hér, hér ekkur við nagla. Og svo sönnuðum við að mánudaginn var. Hérna get ég líka dregið spotta. Flott. Við vitum við raunin ekki almennlega hvað horn nema út frá gráðubor. Við getum auðvitað mælt horn út frá gráðubor. Og það bara... og það bara mjög eðlilegt í flatarmyndafræði. En það gengur ekki þegar við ætlum að fara að reikna með tölum. Af því að gráður eru náttúrulega ekki tölur í þeim skilningi að þær séu rauntölur. Ég á afmæli 2737 gráður. Við getum ekki sagt svona, það hefur engar merkingu. Gráður allt annar hlutur heldur en rauntal. En já, í flatarmyndafræði, þá erum við bara ánægð með þessi gráður. Það flott, við vitum alveg hvað það kemur. Og auðvitað skilja það. Það bara taka ringin og smíða jafnbila kvarða á hann. Sögulega var skynsalegt að hafa 360 jafnbila bíl með eining. Hreinlega ætlaði að koma ekki frekar frá súmerum heldur en frá fornegyptum. En fornegyptar höfðu allavega 360 daga í árinu. Og frí í þeim. Hvergi til. Hundadagar. Og allt þessi ekki gott að kvarða hring alltaf á hádegi til dæmis, setja strik. Nema hvað, þá eru komið þetta. Þannig eru allavega komið með eitthvað sem eitthvað hot. Og kannski þetta hot svona það með 30 dagar. En það sem við mestan áhuga á þetta hérna. Ég ætla að hafa það kannski með öðrum lit. Og þetta sem sagt fyrsta verkefnist að lýsa heima. Það sem við mestan áhuga á þessi hérna vegalengd. Allt í lagi. Við mælum allt frá nulli, þannig að þetta eitthvað litla x sem mæling og hún verður að háð til. Ég ætla að segja að þegar við mælum þetta með eins nákvæmri reglu stiku og við viljum, þá fáum við tölum. Og á sama hátt getum við náttúrulega þá bara mælt þetta hér. Við getum mælt ofanverkin á hlitaásana. Þannig að þetta U hér X, Y, þessar mælingar. Hann hefur þessi hnitt. Við þurfum finna þau, en við verðum að nota T, að reyna þess að við höfum. Og það sem við ætlum að sýna að X-ið verði 1 mínus T í öðru á móti 1 plus T í öðru, 2T á móti 1 plus T í öðru. Þannig bara formúla fyrir því hver hnitt punkts almennt og einingarhringar ef við getum bara mælt beina línur sem við getum. Og við þurfum að nota einslaga þríhyrninga til að gera það. Það eina tóli sem við höfum. Þannig að núna erum við á veiðum. Við viljum finna einslaga þríhyrninga. Það þeir sem að gefa okkur þessu við þurfum. Við þurfum að einangra x og einangra y úr einhvernig jöfnum að sem við stillum upp einslaga þríhyrningum. Þannig að nú þurfum við bara að leita og á mánudaginn var þá tóku eftir því að þessi hérna þríhyrningur hann jafn arma það þýðir að þessi hot hérna jafnstór. Þá gott við álíktan þetta hérna hot, því hotna sem að þríhyrnings 180 gráður. Þá vitum við að þetta hot hérna tvö alfa, þar að segja. Við höfum hér tvö hot og við leggjum þau saman hér. Alfa plus alfa tvö alfa. Það þessi regla sem gerur okkur kleift að smíða, það hotnafallaregluna. Og venjulega þá þetta kallað kannski þeta, en það tvö alfa. Með þessari smíð samt alfa einhvern veginn drifkrafturinn. Og nú leitum við að einslaga þríhyrningum.
Og þá ætla ég bara rétt að ríða upp táknmálið. Við höfum þetta bara svona fregunum. Ef ég lendið í vandræðum, þá sýnidæmi með frekar seint í þriðja kafla. Reynið að nota það ekki. Reynið að stilla þessu upp sjálf. Jafnvel þó að kosti svo leti ergelsi. Það það besta sem kennir fyrir mann. Það svolítið fúll yfir þessu. Að læra starfræði svona svolítið svo að vera mikið að hverfa síki. Þetta dásanlegt stundum og í annan tíma þetta skelvingin ein. Og ef ég má bara deila minni reynslu, þá það besta sem fyrir mig hefur komið, það að vera fastur á togara í ís, á austan í Kamtsjatka, og get ekki kíkt í bækurnar. Ekkert hitt tölvupóstu til eða annað. Ekki það ég þyrt að gera það, það var bara spennandi verkefni. Ég gat ekki kíkt, ég var 15 daga að lesa það. Það tókst, svo leist ísa og við gáttum kett söður og það það besta sem hefur komið mig, fyrir utanlega fólbrotna. Og nú skulum við veiða þríhyrninga. Við þurfum reyndar að sannfærast að þetta hérna hot sé alfa. Okkur sýnist það. Okkur sýnist að þetta hot þarna sé alfa. En við þurfum að færa rök fyrir því. Þannig að ég má ekki kalla það, ég má ekki kalla það alfa strax. En ég vona það sé alfa vegna þess að ég þarf á þessum þrýðingi að halda. Og get ég ekki haft svona minni. Ég ætla þá að kalla hann þetta hot fí, rétt á meðan ég veit ég hvað það og þið þurfum að gera þetta í skiljaverkefninu. Þurfum að færa rök fyrir því að þetta sé í rauninni alfa þar með er þessi hérna þríhyrningur orðin eins og þessi í laginu. Eins og þessi í laginu. Við viljum álykta þenni. Og hjálpið mig bara aðeins með þetta. Hér höfum allir var rétt hóð, samkvæmt smí. Og við viljum þetta. Nei, þetta rétt. Í þríhyrningi höfum við náttúrulega hotna sömu 180 gráður og ef eitt hotn rétt þá summa hinna innhornana samanlagt 90 gráður og ef að horn heitir ja, þetta svo þetta hérna, við búin að skýra þetta hér bara til styttingar þá hotnið sem á móti við táknum það oft með þetta merkt það bara fylli hornið við vitum bara að þetta merkt ja þessi summa allavega þetta hérna horn plus þetta hérna horn það verður að vera 90 gráður og þar með höfum við þetta sem kalla fylli hornareglan að þetta merkt bara 90 gráður mínus þetta mjög eðlilegt Þannig að, og þetta var bara styttinga á tveimur ölfum. Þá vitum við allavega hvað þetta hérna hotn Þetta 90 gráður mínus tvær ölfur. 90 gráður mínus tvær alfa. Þetta er kannski reyna að stækka þetta. 90 gráður mínus tvær alfa. Svo sagði Þales að við leggjum þessi saman, þetta hotn og þetta hotn, hvað fæði þá? 90. Og meira segi ég ekki. Út frá því getum við fundið þetta hérna hótt. Þá erum við að færa rök fyrir því að ég ætla bara að segja þið verða að klára. Má ekki taka af ykkur allar skemmtunina. En við þurfum alltaf að færa rök fyrir því. Við getum ekki sagt okkur sýnist að vera jafnstór. Eða ekki sammála því. Við þurfum að nota reglur fylli horn og grannhorn. Og náttúrulega hotna sömu þríhyrnings í sléttu. Jæ, þá getum við byrjað að stillu. Og maður veit aldrei hvað maður á að byrja. Nema að nú höfum við algebru með okkur. Og þessin gott að hafa táknmál. Þetta bara fyrir. Það takk þetta frá.
og hjálpi mér nú að veiða einslega þríhyrninga. Þetta er táknmálið. Ef ég ferðast hér eftir þá hefði ég kallað þessa hlið á þríhyrningnum aðlæg hodninu alfa, ég kalla þá hlið bara kósínus. Það því bara aðlæg frá hodninu sem dregir, aðlæg við hodninu. Þannig ég kalla þessa hlið hérna kósínus. Þessi hlið hér kósínus ofanvarpið af þessari langhlið. Þannig að ég ætla að ferðast eftir kósínus, síðan fer ég sínus og svo fer ég langhlið. Ég ætla að veiða það þannig. Og ætla skýra hann líka eftir því. Þannig að þessi hérna þríhyrningur, hann heitir Vaf og T. Og það undir skýlið að ég á að fara tilbaka í Vaf og maður skrifa það ekki eftir. Við ætlum bara að skrá hotpunktana. Vaf og T. Nú þarf ég að finna eitthvað sem eins í laginu og hann. Það var 90 gráðu hotn og alfa. Það nóg. Eitthvað sem 90 gráðu hotn og alfa. Það það sem einslögun því öll hornin eru eins. Þessi ekki eitthvað einn augljós? Vaf, X, U. Þannig að við höfum hérna Vaf, X, U. Og svo þessi sem við vorum að myndast við erum að smíða. Það, ef ég ferðast eftir kósínusum, þá verði ég að byrja hérna með hotpunktinum sem hefur alfu og ferðast með aðra læri hlið. Ef ég ferðast eftir kósínusum hér, þá fæ ég U, X, A. Samla því. Þannig að þessir allir eins. Komum annan lít. U, X, A. Hvaðan kom hann? Svo kemur annað táknmál sem mjög þægilegt. Að það að skrá bara lengdir þar. Af því það jú það sem við viljum gera. Þegar fyrir mig hnitarómfræðina þá getur þið þægilegt að nota frekar þrýtningstáknið. Ég má setja það fyrir fram að frendina að þetta eru réttindi þrýtingar. Að nú skrifa ég lengdir þar. Hérna ætla ég að skrifa kósínusinn. Hann heitir Vaf O. Í sem satt þessum hérna þegar ég finn í. Það er skráða. Það er bara að vanda mig. En ég ger ekki mistök. Og eða síður. Svo skrá þessa lengd hér. Hún heitir O, T. Því stætti ég bara að gera þetta. Vaf O, O, T. Og síðan fer ég frá T til Vaf. Það T Vaf. Svona. Og hann þá eins í laginu og Og nú tek ég þennan hér. Nú þarf ég raun ekki að rýna í myndina. Ég ætla samt að gera það. Ég ætla aldrei hvort ég get mistök. Og fyrst heiti Vaf X. Passar það. Já. Vaf X. Og svo tek ég sínusinn. Eitt tíma. Hann heitir XU. XU passar. Hann hefur lengdina XU. Og að lokum á hliðina. Vaf. Svona og ég sé núna óæði eldir hér tíði eldir hér og byrjar og endar á Vaf þetta allt skynsilegt Vaf X X hér X U, U og Vaf tilbaka flott við notum þetta þetta táknmál í arkatangasverkefninu þegar við smíðum pí þegar við viljum ekki láta segja okkur pí eitthvað tala við þurfum að reikna út sjálf Og því þið ekki að trúa einu einasta orðið sem ég segi. Það allir lægi. Ég mun leitast við að segja ykkur aldrei ósatt. En þið ekki að trúa því því að athuga þetta sjálf. Nú. Ég til dæmis mun að plati ykkur einu sinni. Hvað þetta leiðir eftir það? Það var í sambandi við LaTeX. Það var nú tækifæri með þeim aða. Að ég skrifa þess að verkefnin ykkar í LaTeX-forriti sem að heitir með LaTeX-forriti sem að heitir MikTeX nú eru fann að nota Overleaf ég nýbyrður að læra að nota Overleaf og ég sagði við ykkur hérna aftast að við erum að nota LaTeX til þess að hafa sem þýðanda en það á að vera PDF LaTeX ég vissi ekki betur það var aldrei að trúa neinum sem heldur ykkur fram kannski veit hann ekki dunda til dæmis. Þannig að tökum síðasta, þá höfum við
UX, nú ætli ég ekki einu svona kíkja, ég held þetta sé þetta mér, UX, XA, AU, UX, XA, AU. En maður skildi alltaf svona vanda sig þegar maður átta sig á nýju tákmáli, þannig að X, hérna, UX, XA, AU. Svona. En ætla ég að laga til hjá mér. Ég nefnilega núna komið með tölur. Allt ferma að þakka. Og núna get ég sett í staðan fyrir þennan var og núna get ég sett tölur. Þetta var við byrjum á einingarhrínum og smíðum alla aðra úr honum. Þannig þessi kaflan hliðranir og skölun og annað Það sjáu þetta nú. Við þurfum ekkert meira heldur en þetta. Nú þarf ég að raðin. Vaf og, hjælp mig nú. Í staðin fyrir þennan get ég sett einn. Vaf og einn. Það fyrir þetta geistir hinsins. Þurfum bara að valga. Þannig að ég hef hérna einn. Þá ég komið með þennan. Og þessi hérna heiti T. Já, við mældum það og það ekki víst að ég viti hvernig að mæla lengd þessa hérna striks, þannig ég sleppi því. Við vitum það svo sem alveg að lengd þessa striks þarna var t í öðru er 1 plus t í öðru samkvæmt reglu Pýþagórasar og þess að lengd striksins verður að vera rót af 1 plus t í öðru en við þurfum bara ekki á því að halda. Þannig ég ætla bara að skrifa vaft hér. Og það verður að fara eftir samhengi, sögðum við, hvort að þetta hér strikið, það þægilegt, eða lengdin. Og ég sé það út frá samhengi að hér á ég við lengdina. En það skiptir ekki máli, við þurfum ekki á langhliðunum að halda. Við höfum ekki áhuga á langhliðunum. Og nú tek ég næsta hér og raðin í hann. Vaf x kemur fyrst. Hvað þarf ég að mæla þetta hér? Hvað þetta langt? Frá vaf til x. Auðvitað að mæla þetta beinu línum. Það ekki segja vaf o er 1 og x og stór x er litla x. Þannig að við sjáum að vaf x er 1 plus x. Þannig að við vitum ekki hvað x er, það er það sem við ætlum að finna. Svo tek ég sínusinn, hann heitir xu, hvað þetta há? Upsilon, eina sem ég getum sagt, við vitum það ekki, af því skýrðum við upsilon. T vitum við hvað það er í alvörunni tala. Það er stórum munur á því, x og y er eitthvað sem við setjum, við erum leitað í, t mældum við. Það bara leiðir eftir að þvælast með 0,55. Þetta ekki svona nokkurn veginn 0,55 ef þetta lítið. Það 0,5. Það bara t. Þá erum líka fann að gera hlutin almennt. Og síðan höfum við þessa lengd hérna sem að við þurfum svo sem ekki á að halda. Þetta uva. Og að lokum Þessi hérna fallegi UX Já, það líka í sulan og svo þessi hérna hvað þetta langt? Við meðum nota mínusa 1 mínus x þetta bara 1 mínus x og svo höfum við vantarlega einhverja lengd við höfum ákvæða þeim síðar UA, ég skrifa bara AU, já, það skil. AU. En nú notum við það sem kemur fram í kaflanum um einstæða þrýtinga að við getum stillt upp hlutföllum. Og það marga leiðir til þess. En það sem þeir eru einslaga, kannski veistu hvað gott að sjá það fyrst á mynd, svo horfum við að formið, þá þetta hérna hlutföll, lóðrétt á móti láréttu,
Það sama og þetta hlutfall, lóðrétt, á móti láréttu. Með öðrum orðum þetta margfalda þessa hérna lengd með einhverju tölu og margfalda þessa hérna með sömu tölu, þá myndum við fá þennan hér. Það sem það þýðir að þetta hlutfall hér, lóðrétt á móti láréttu, sama halla talan, segir við. Alla tala örnafnið tangens. Þannig að nú getum við bara byrjað og sagt, ja, við getum sagt, 1 á móti t, 1 á móti t eins og 1 plus x á móti i. Þá eru komið jöfnu sem minni heldur i og x. Við erum með tvær óþekktar stærðir, við þurfum tvær jöfnur. Við þurfum tvær jöfnur með tveimur óþekktum til þess að geta fundið það. Þannig að ef við tökum þessa hérna tvo og berum saman, því gefið, minni það, þá komið eina jöfnu önru henni eftir x og hún innheldur þessi jöfna fyrir ekki x og y. Þá þurfum við einhvern veginn að finna aðra jöfna sem innheldur x og y og yeah. Og hún ekki bara hér, þessi og þessi. Aftur tekið fram, fyrir fram veit maður ekki hvernig að gera þetta og það gott að hrikt í þessu sjálf. En hugmyndin þessi að við þurfum bara almennt í lífinu tvær jöfnur til að ákvarða tvær óþekktar stærðir. Og hvað myndið þið gera? Það kannski auðveldur að horfa á þetta svona. T á móti einum eins og uppsjörna móti 1 plus x. Skiptir einhver sérstöku máli, en þá erum við bara að halda okkur í kerfi. Þessi á móti þessari eins og þessi á móti þessari. Það því sama á að segja þessi á móti þess að við getum líka tekið hlutfalli hér, það verður hlutfalli hér. Við erum bara að átta okkur á einslögum þýðir og hlutfallareikningur. Þannig að við byrjum, hefur ekki að bera þessa hérna tvo saman fyrst. Skoða hlutfallin sem gætu leist verkefni fyrir okkur. Þá getum að skýra hann. Ég ætla að kalla þennan það séum 1 og þessi 2 og þessi 3. Það bara hjálpa mér að lesa það sem ég að gera. Og kannski þá bara fallegt að kalla hann T1 af því þetta þríhyrningur nr. 1, þríhyrningur nr. 2 og þríhyrningur nr. 3. Kannski nótum við bara þótt af því við erum íslendingar. Þríhyrningur 1, þríhyrningur 2, þríhyrningur 3. Þeir allir einslega. Þannig að ég ætla að skoða östu saman þríhyrning 1 og þríhyrning 2. Ég ætla að fá upp á stungu úr sal. Hvað ég var að taka? Ég var að taka mótlag á móti aðlæri í báðum skipt. Eða ég var að gera eitthvað annað. Aðlæga móti mótlæri. Greit. Taka t á móti einum, það á verið saman og svona móti 1 og 6. Já, prófa það bara. Og þetta stærði sitt hvort lagi, það myndi þýða upsilon á móti t og svo sama á 1 plus 6 á móti 1. Mér finnst það skynsamlegt. Prófum það. Það raunin ekki hægt að klúra þessu. Það verður bara misauðvelt. Og þá segjum við allt í lagi upsilon á móti t
Það þetta hérna hlutfall verður að vera sami eins og 1 plus x á móti 1. Það verður 1 plus x á móti 1 sem bara 1 plus x. Það var ágætt. Og síðan, nú getum við kallað þetta kannski jöfnu 1. Og síðan segi ég bara eins frá, ber saman þríhyrning 1 og þríhyrning 3. Þannig. Og svo fáum við auðgerð eins. Þessi á móti t er eins og uppsilon á móti 1. Við höfum eitt svona viðmiðuna þríhyrning. Flott. Eitt, hvað sagði ég? Eitt mínus x á móti t, sagði ég það? Er eins og uppsilon á móti 1. Þannig. Eitt mínus x á móti t eins og upsilon á móti einum. Og sjá núna að það gott að hafa ritmál. Það gott að hafa skynsalegt bókhald. Og það borgar sig bara ofta að fara varlega og komast að. Það gæti sagt. Ég ekki ömmu sem sagði betri krókur en kelda. Já, já, já. Svo höldum við áfram. Nú erum við tvær jöfnur og við þurfum að leysa x og upsilon úr þeim. Þannig við skulum losa okkur við alla nefnara. Þannig við skulum setja hér til hliðar að upsilon þá p sinnum 1 plus x. Og reynda gildir þetta í báðar áttir. Ef ég hefði byrjað með þetta hér, þá þetta afleiðing. Þannig þetta jafngilt. Og svo hérna, ef ég bara fara eins að 1 mínus x jafnt og tíu. Eitt mínus x t sinnum í. Og nú hætti ég og klárið þið. Og þá getið þið skoða þetta sýnidæmi eða þeir eru stopp eða bara tala við okkur. En alls ekki gefast upp á þessu því að þetta mjög mikilvægt. Þannig að það greinin ákveðlega spennandi. Þetta bara saga. Og það sem að þið rifið þá upp í leiðinni, það þessi barátta. Að hér höfum við óþekta stærðir i og x. Hér höfum við óþekta stærðir i og x. T gefintala, það mælingin. Og þetta þá getur uppriðin af því hvernig leysi maður út. Kannski þið viljið fletta upp eyðingar aðferð eða innsetningar aðferð fyrir tvær jöfnur. Og svo tökum við það reynda formulega fyrir seinni námskeiðinu. En við hljótum að vilja eyða til dæmis í úr annari jöfnunni fyrst. Þannig getum við endurinsetningu fundið x í þið. Eða hvernig sem þið vilja gera þetta? Finnir bara út úr þessu. Kannski borgar sér margvaldur með skvíkul, ég veit ekki. Það getur vel verið að þetta gefi ekki það sem við viljum. Kannski þurfum við að gera þetta öðruvísi. Ef við tökum þennan þá fáum við þessa móti þessum eða svo þessa móti þessum eða margvaldur hér í kross. Þá gefur þessi hérna jafna upsilon í öðru pluss x er jafnt og 1. Það reyndar ekki inn, það var gefið. Þannig að það eru svona ýmsar upplýsingar í þessu. Vantar okkur ekki þá jöfnu línu. Þetta gefur okkur hugmynd það hvernig við smíðum jöfnu línu. Og við gerum það nákvæmlega það. Og í næsta verkefni þá vinni frekar með jöfnu línu. Og við skulum þá byrja svona. Hér höfum við tvo punkta A og B. Og draugum línu í gegnum þá. Ég verð ekki að gera þetta svona með þessi tóli. Og svo tilbaka svona eitthvað. Hvernig ég fengi jöfnum línu. Svo leggjum við þetta í réttið hnitakerfi. Þannig að við gætum hafa dregið þetta upp einhvern tímann laust fyrir Krist. Og svo kannski 800 árum seinna þá þettur okkur þetta í hug. Það var hnitakerfi. Þeir lifðu lengi í biblíunni. Alveg er fundið 900 á þeir elstu. Methúsalem til dæmis. Allir hann ekki reiknað. Nú séu hverju getur lifað í 900 á. Það var nú þetta reiknað mikið. Jæja, þannig verður saga. Svo skulum við gera þetta eins og venjulega. Við skulum fella hérna loðlínur. Það getum við mælt. Við skulum bara segja að þessi hérna punktur hafi, við skulum láta okkur x. Þetta eitthvað x-punktur.
og kannski láta okkur bara nægja skrá hnitin. X, B, það mælingin og ekkert upp. Kannski ættu að skýra þennan líka þetta hérna. Það ekkert í austur eða vestur. En þetta I, B, upp. Þetta bara mæling. Þar með getum við sagt þetta X, B, I, B. Þá erum við búin að skrifa það. Og sem að hátt, ef þetta punkturinn A, þá getum við minst kosti mælt þetta. Þetta X, A. Í kennum hann í fæti við punktin. Og ekkert upp. Og þessi hérna punktur. Ég sleppi bara að gefa þeim nöfn til þess að það hafði ekki allt og mikið kraðak. Og þessi hérna myndi þá heita 0, IA. Svona. Og við höfum náttúrulega áhuga á einslega þríhyrningum. Og hér eigum við að geta mælt lengd líka. Hvaða hnit myndið gefa þessum punkti hér? Já, hvað hann? Hann þessi hæð, þannig hann IB minus IA. Við getum mælt það. IB minus IA. En við lesum svo hér bara, hann hefur fyrra hnit XB. Ja. Við erum bara að skrásetja. Þessi hérna punkt, þetta punkturinn A, kannski lagan til, fær hann hingað. A, setjum hann bara hérna. A hefur hnitin XA, koma í A. Síðan þurfum við punkt sem við getum hreyft. Við þurfum fulltrúa fyrir alla punkta sem á línunni, eitthvað sem að gefur okkur formúluna, svipað og uðið á þannig hringum. Þannig að það kannski bara best að loka augunum en reyna að hitta þó línuna. Kannski hérna rekja niður nagla. Og hann heiti bara P, af því hann punktur. Hann hefur hnitin X, I. Og þá geti ég haldið áfram og smíðað, kannski að ég byrjaði að færa þennan, inga kannski. Og ég get smíðað einslega þríhyrninga og við sjáum núna, nú skráðu bara lengdirnar. Hann hefur lengdina lóðrétta lengd, upsilon, mínus, upsilon, a, já. Þannig að það þessi hérna vegalengd. Og það vantar okkur þessa hérna. Við erum bara að málsetja. Hvað þetta langt? X mínus. Já, byrjum hér. Og ef við ætlum að fara allalið hingað, þá þetta bara X. Já, ef við förum allalið að núllinu, þá þetta X. En við þurfum að taka þennan, spotta frá. Það ekki bara mínus X A. Og svona. Og að því þetta almennt, upsilon A tölugildið af upsilon með plús fyrir framan ef hann hærum yfir 0 og upsilon A tölugildið svona A með mínus fyrir framan ef hann lægi ofan við erum við að tala þannig að ég ætla að sleppa þessu hér og það ákvarðast að mælingunni hvort við fáum við raun og veru plús eða mínus að hér ef ekki þess að ef upsilon A liggur fyrir ofan x-ásinn, þá myndum við skrifa hann svona. Þá myndum við mæla lengdina, við tala og setja plus hér. Ef hann fyrir ofan x-ásinn. En upsilon A væri mínus lengd sín ef hann lægi fyrir neðan. Þannig að hér höfum við bara almenna formúlu. Það þægilegt að hugsa um þetta svona. Þá ekki annað en að stilla upp einslega þríhyrningum. Og nú beitum við nákvæmlega sömu aðferð á þann. Ég skulum segja lóðrétt á móti láréttu. Upsilon mínus upsilon A. Og lárétta lengdin hér. X mínus X A. Á þessu formi hér megum við X ekki, láta X vera samu X A. Við fáum ekki neitt nýtt úr þess smíð ef við höfum valið punktin P hér ofan í öðrum hvorum neglanum. Þannig við gerum það ekki. Og það undirskilið, ég ætla ekki að segja það einu sinni. Þá erum við búið með þ-
þennan þríhyrning hér. Tókum bara lóðrétta móti láréttu. Svo tökum hennan lóðrétta móti láréttu og hvað fáum við þá? Hvað þetta hérna langt? Þú vorum við búin að mæla það. Eða við kannski bara gera það núna. Ef við förum allaveg hérðan, þá fáum við upsilon b og svo þurfum við að draga þessa hérna frá. Þetta er þá upsilon b mínus upsilon a á móti og svo fáum við hérna hér láréttu. Þannig er bara hingað. Svona. Og þá höfum við x b mínus x a. Og svo það að venja að skilgreina halla út frá lóðréttri færslu móti láréttri og í flestum íslensku bókum held ég að sé nota H, í mörgum bandarísku bókum nota M. Mér finnst reyndar mjög leitt að nota T, við notum það áðan. En H er þá halla tala og hún er skilgreind svona ef við höfum gefna tvo punkta. Hallin sem ákvarðast er tveimur punktum AB og við notum bara sömu punktana aftur, er þessi hægri hlið hérna sem við sjáum, bara alltaf. Þannig að stundum reikna maður bara fyrst út hallatöluna, sem er hlutfall, hliður lengda í þríhyrningi, xb mínus xa. Og þá getum við nú umritað þessa jöfnu aftur, upsilon, upsilon a, það er upsilon og x sem er óþekktar stærðir, x mínus x a er þá eitthvað h. Og svo getum við haldið áfram þaðan, upsilon mínus upsilon a er eitthvað h sinnum x mínus x a. Og ef við viljum líta á upsilon sem falla af x, sem er svona oft gert, láta x vera eitthvað sem við ráðum, þá fáum við eitthvað hæð. Að fá upsilon er upsilon a plus hallatalan sinnum x mínus x a. Og þetta hérna köllum við jöfnu línu. Þess að nú get ég valið mig hvaða punkt sem vera skal. Maður kannski segir ég ætla að velja mér x-ið og ég vel mér x-ið hérna blátt x hér. Og nú reysi ég lóðlínu hingað. Það gefur mér, já, blátt í. Við skulum átaka dæmi hvernig þetta er heppilegt. Og ég ætla að byggja ykkur að hjálpa mér að muna. Kannski þurfa að fletta upp á netinu, en það er alltaf áhugavert að setja eitthvað gaglegt í eitthvað samhengi og við ætlum að finna sambandi á milli Fahrenheit og Celsius. Það er gaglegt, það er raunvísindalegt. Og við skulum það að sem rifja upp, Fahrenheit var eldri, pólskur, mann er það nú rétt, Fahrenheit. Hann, það þarf tvo punkta til þess að negla línu, til þess að búa til jafnbila kvarða. Og hvað sagði hann? Ein tala er enda svolítið vond. Hann sagði, nullið hjá mér er þegar tiltekin laus frí. Það er svona mikið að salt í henni og það sem er núna á sæsir hvaða mínu 17 gráðum. Það er fínt einhvern veginn að miða við suðumark vass, við veitum hvað það er í sæsir gráðum, og síðan storknunarmarkið þetta. Og Celsius sagði allavega það. Ég held að hann hafi verið svíi. Ég held með þess að hann hafi, jú, hann er svíi. Celsius, hann sagði, kannski ég hefur bara bókað til töflu meðan við græjum þetta. Svona, nú látum við tvípunktana standast á. Færum þetta til. Það var svolítið vont þegar menn voru reyna að búa að setja gull, held að mér. Og hafi ekki ykkur að kvarða. Segjum bara vatn þrýs við, ekki kalla stofnuna vatn, asnalegt orð, suðumark. En þegar við búum í Íslandi þá erum við vönd því að þetta sé 0 gráður á Celsius
og þetta sé 100 gráður á Celsius. Fahrenheit, þegar hann var búin að búa sér til sinn kvarða, þá eru 0 gráður á Celsius 32 gráður á Fahrenheit. Og vatn síður við 212 gráður á Fahrenheit og ég verð að viðurkenna það, ég nú að reka þetta eftir minni. En þá getum við búið okkur til punkta. Við getum núna sett upp svona Celsius ás og Fahrenheit ás. Fahrenheitin eru í hnitin og Celsius eru x hnitin. Celsius gráðum. Þannig að hér fáum við kannski punktin A sem hefur 0,32 í eru Fahrenheit. Og hér það punkturinn B og hann hefur þá fyrir hitt 100, það eru x hittin og hittir 212. Og þá erum við komin með, nú erum maður einhvern veginn að laga hnitakerfi að þessum tölum, en ég ætla að fer frá 0 og upp í 100. Hérna, 0 upp í 100. Og Fahrenheit ásinn hann hleypur frá 32. Nú ég ekki með jafnbíla kvarða. Það ekki eins kvarðarnir. En við ætlum að koma þessu fyrir upp í 212. Nú erum búin að mæla. Þannig að hér nagli og hér nagli. Þessi nagli heitir B og þessi nagli hérna heitir A. Og verkefni að finna þetta samband. En nú kunnum við það. Við þurfum bara að búa alltaf einslega að þríhyrninga. Þetta hallinn, við getum mælt hann. Við getum bara að skrifa þetta inn. Hvað munar miklu á þessum? Þess að hver þessi vegalengd hérna? Já, 212-32. 100, eða ekki 180. Þessi nú þægileg. Hvað þetta lang? Það bara 100. Þannig við erum komið hallatölu. Nú segja bara hallatalan 180 á móti 100. Ég hef ekki að stytta eitthvað að tölum út. Þetta eru 18 á móti 10. Þetta eru 9 á móti 5. Þetta eru 9 á móti 5. Fyrst styttum við með 10 og fáum það 18 á móti 10 og svo sjáum við að við getum aftur stytt með 2. Svo ef við myndum reka ykkur punkt, við viljum finna hitastigið hérna, við veitum ekki hvað það í Celsius gráðum, þá getum við fundið hér í Fahrenheit gráðum. Ef við notum kannski þessa bara jöfnu beint, af því við erum búin að smíða hana, við getum við gert það með að stilla beisla að þrýtingum. Þá höfum við að upsilonir, sem er upsilonir Fahrenheit gráður, upsilonir og við munum að tekið þá getum við sett inn þetta hér. Ég má sér svolítið velja annarkort, já, ég getum tekið A-punktin, en það kemur nákvæmlega út að taka B-punktin, sér satt upsilon B og brúðfrost mín. Og en ef við tökum upsilon A, þá fáum við 32, það hérna, þetta upsilon A, plus hallatalan sem 9, 50, og svo x, og þá þarf ég að taka tilsvarandi x-nýtt. En það var þægilegt, það var 0. Og svo einföldum við og fáum 32 plus 9, 50, x. En þá erum við komið með sambandið. X-ið gráður í Celsius og upsilonið í Fahrenheit. Og einhvern tímann þurfti að reikna út hvenær kemur samatalan út ef við setjum hvernig kemur samatalan út ef að þetta maður mæla, hvers gerast Celsius-kvarðin og hvers gerast Celsius-kvarðin og Fahrenheit-kvarðin. Við minnir að vera mínus 40 gráðum. Til þess að aðtökur það sé rétt, þá getur spurt ef Celsius mínus 40, nú slett í einingum, hvað þá Fahrenheit? Hvað stingur? Þá Fahrenheit, nú notum við formúluna, 32 plus 9, 50, sinnum x-ið sem mínus 40. Og þá það 32. Það var einhvern tímann, það var að velta fyrir sér hvernig.
bensín frysi. Og þá getum við stytt okkur aðeins leiðir hér. Það ganga 5 átt upp í 40. Það 8 sinnum. Þannig við fáum 9 sinnum 8 og það mínus á því. Og hvað fáum við þarna? 32 mínus 72. 32 mínus 72. Þetta ekki mínus 40 líka? Þannig að 40 gráður á Celsius. Það vill svo til, það líka 40 gráður á Fahrenheit. Og ef þeir eru á framlega mjöpa í Síberíu, láttu það þá verið í gangi. Nei, þetta hitastíð. Nú erum við að segja þetta gott, en næst ætli að byrja ykkur að rannsaka sig hérna í öfnu. Við erum aðeins í algebru, það sem ég talaði mjög upphæði. Svona, við erum búin að pæla í matlabinu og búin að leysa þessi verkefni og vilji hugsa frekar reglu Pýþagórsar og síðan almennt miðjur. Við notum þær mikið raunvísindum. Það sem ég byrjaði að segja var það að ef við höfum tvær gefnar tölur, A og B, það reynda báður í ákvaðar, við byrjum þannig. Við vitum ekki hvori stærri. Ef við segjum að alfa minnitalan og beta stærri talan. Að það sjáum frá myndinni sem ég teiknaði áðan í byrjun að ef við förum í miðjuna og förum tilbaka hálft bilið frá miðjunni, þá fáum við minnitöluna. Hérna 0, hérna A, hérna B, hérna miðjan. Og þessi stærfa hverfa delta, það helmingurinn af bílinu á milli A og B. Og ef við segjum hérna miðjan sem hér, ef við segjum miðja plús eitthvað vík til hægri, þá endum við stærri tölunni. Og ef við tökum víkið frá miðjunni til vinstri, mínus delta, þá förum við miðjuna og bætum þessu spottakorni við. Þetta nagli, þetta spotti. Þetta nagli, þetta spotti. Sem sagt, við förum í miðjuna og bætum svo einhverju við þaðan til að komast í þá töluna sem minni Við vitum ekki hvori minni eða hvori stærri, en ef við setjum þetta inn í formúlu þá reiknar hún það út. Og við getum sett bara inn í tölurnar sem að bara klára þetta og setja svo gott. Sem sagt, ef við skoðum það sem við vorum með áðan, þá var mý a plus b delt með tveimur, það meðaltal, venjulegt meðaltal. Og svo veljum við lengdina á spottanum, delta. Setjum plus ef við viljum fara til hægri og setjum mínus á lengdina eða fara til vinstri. Svoleiðis að minnitalan hlýtur að vera a plus b, við viljum skrifa þetta upp bara beint, plus. Já, b minus a eða a minus b, það skiptir ekki máli af því að við erum bara taka lengd. En stærri tal. Ég farið til vinstri með spottan. En hinn a plus b á móti 2 plus lengdin af hálfu bilin. Mæli það. Segjum þetta gott í dag og við notum þetta til að leysa næstu sjöfnum.